el error que todos cometen después de cambiar el aceite. Muchos creen que con cambiar el aceite de la moto cada cierto tiempo ya es suficiente, pero se están olvidando de algo fundamental: revisar el nivel con frecuencia. El motor puede consumir aceite por desgaste natural o pequeñas fugas, y si baja demasiado entre cambios, puede causar un daño grave sin dar muchas señales previas. Un motor sin suficiente lubricación trabaja forzado, genera más temperatura, desgasta piezas internas y en casos extremos puede hasta fundirse. Revisar el nivel es algo que te toma menos de un minuto y puede salvarte de una reparación costosa. Si ya no quieres seguir dependiendo de mecánicos para reparar tu moto, únete a nuestro curso online donde te enseñamos desde cero a hacer todo tipo de mantenimientos y reparaciones desde cero. Comenta la palabra mecánica si deseas inscribirte y aprovechar el 80% de descuento.